Miren nada más lo que nos encontramos en las calles de Morelia. Gente, nos encontramos una Cybertruck. Se ve bien chafota el chile. Ya los había visto como 3, 4, pero Yo criticando por qué no ahorita la ya viéndola tengo. así, bien de cerquitos al chile se ve bien chafota. Ya la quisiera la verdad, pero pues me gusta demostrar la envidia. Como que le das así un golpecillo y se le ha de hundir. Mira, pero trae camarón. Trae Trae su mejor camarón, cámara pero que eso la sí se que ve tengo para perrona. hacer mis videos, voy a ser sincero. Pinche Y Cybertruck. pues hasta la próxima Cybertruck, a ver cuando me toca ver Ay, otra igual. bebetos.